Yebo mama njani. Sekwenzekani mama ngoba Ngiyava mfana wami ngiyava. Hlala phansi baba ngikutshela. Yebo. Usonzile semakusonzile mfana. Yebo. Fana lapha. Ufuna ukuthi ngokuyabona nje sengiphathekile mfana wami. Yebo. Uhambe wele kule nyanga yami. Ngingakhombisa yona babe. Leza Mbula musa. Lesake sakiyo la ngendazi mama. Ngiyabona babe lokuthi vele kuyalamana. Phathekile ngathi futhi lempiyo iyala ngiyahamba mfana. Kodwa nje babe ngingahambi awuzame wele enyangeni yami. Uzofunela lo muthi fana. Itawufika ikunike iyadi. Iyadi ngokuthi fana. Okay mama, ngicabanga ukuthi ngidawuphuma khona nje nyalo mama. Ungaze kuhambe isikhathi. Cha usale makudla ngikwendile khona ngale ngawona manje. Yo, ngena babe. Ngena babe. Yo, umflomtsala. Yo, mfana wami. Unyo uyagula mfana wami. Makwakho uyagula. Yo. Hayi. Yo. Utawufa makwakho mfana wami. Utawufa makwakho. Yayi. Hayibo bokoko mkhulu. Bokoko mkhulu. Yo, makwakho utawufa mfana wami. Utawufa makwakho. Utawufa. Ngamtshela kodwa makwakho mfana wami. Ngamtshela kusenesikhathi. Hayi. Ngamtshela kusenesikhathi. Ngijase ndabala mfana wami. Ayi. Yo. Namhlanje ungifumile Nkosi yami usindawo. Angidawucela ngoba nguwe wethu umside manje. Angitsingi ngiphufume Nkosi yami lingakaze la ngihambela lilanga. Into khona ukuze ungiside ngikuthi utangisida ngani mfana wami. Seyinesikhathi lemdla ngena kuma kwakho. Ayi. Makhosi amakhulu. Kodwa ke mfana wami ngikhona likhambi. Lisho. I see a solution. You have to go to that mountain. You have to go to a mountain. To collect that help. That would help your mom. Siyafana. No, ngiva kahle. Siyafana mfana wami. Ngiva kahle. You have to go there. You have to rush
Because I see a black cloud. I see a black cloud. It's coming over your family. Yo, you have to be hurry. Very, very hurry. Yo, usahlede. Phuthuma mfana wami. Uthole lo muthi lapha entsabeni. Yo, ngibona ukuthi awuphilisa amane wakho. Phuthuma mfana wami. Yo. Okay, let me know when somebody stay outside for the celebration and birthday. How do you think? Like where you guys? And I only for this like about to celebrate the best of fun now else cares. Meeting my friends. Yes, good idea. Let's come and send her in. Let's go. Okay. Good. Let me change still hand on your bun. Yeah. Let me change your body. Let's go. So much beautiful now. Asingabeka 20 rand phansi. Benginanikaza ngale ngoje bafethu but ke ngaloku sangani sengikhanzile Wayaliwe Yayibona nje yaboya wathasi kanjani okay lana abantu ngisiteni man lana nathi golden oledi man la ndabona manje bengibuya kulenye inyanga lana ithi sifuna sijikele la Ndzabeni khona lebekufuna ukuthi ukuthatha inyanga hayi maningi so kulenza balena
vele already belivame kuya lapha yabo manje nje lo time uyabona ezinathi kuthela board abafethu yabona so ufuna mina lapha ngisuke ngihambe ukuthi ngiyephushela lo lady ukuthi make akhona ekuphila manje mangisinyalo lenyanga sinyanga hambe ngiyogubha lo munye umuzi lensabeni baye bengicela abafethu ukuthi manini ngiphethe yabo asta unyukela nje la ngihla sibuke khona ensabeni hayi madoda mani blokole sayini skipper Mthakathi lapha ehlala lapha ekuseni. Mthakathi. Izini alesinye isilwane lapha. Mani bazostawubonse la njani madoda. Sicela sibone sambe. Mani. Uthi wenelani nzabeni? Ngingongoni lapha entop lapha ekuseni. Hayi. Inyanga mosleyo. Nabojana wazi. Uyabulala abantu siyokwendana lapha. Asitawubona sitahamba saye. Madoda sazazi. Sikhasaze lesincane sicela. Sitawubonse la njani. Bathe semlakane azamele awu. Ngeke manje Asambe mla. asambeni mama. Ayabona madoda. My family, working for my family, yes, nigga, I'm working for my life, yes, nigga, I'm working for my family, yes, nigga. Yeah, when I love her, I will never ever stress about my future. God is in control, he knows all my mates and forgive all my sins. Why young church, I only go to judge me, he's my creator, he give me strength to work for my life, for my siblings every day, no holiday. Semagama kusheka umtimba phuma umoya yaphuma inhlanhla emadini sengifikile sengenile phusha spansana thanda spansana cela uphande man yekele mina phusha spansana thanda spansana cela uphande man yekele mina. Working for my life, yes, nigga, I'm working for my family, yes, nigga, I'm working for my life, yes, nigga, I'm working for my family, yes, nigga. Yeah, good, yeah, man, yeah. I'm moving up and down the street, prepping for my whole Swaziland, my motherland. I've come a long way just to make it on my own. I've been always hankering to be a rep, it wasn't this aware.
Aber das Gas, das darf wieder geben, man. Manje wasuthi ngiyakhatha. Hleka ngiyakhatha. Ufika halfway. Hleka halfway. Seriously? Hayi. Yeah. Are you okay?
You must start doing this. Anyways. Yes. No, far. Like this now, you can go with the side. Lyric dance. What? I see. Siyabonga abapolisi. Sure. Ngiyafuna sisilungisele ngende ukuthi ngihambe ngiyofuna lo muthi wamake manje lokhona ukuthi appear kakhulu manje ngathi sakuphela komuntu emsele naye manje ukukhashana kanganani angicabanga sikuthuthana nje sitawuchubeka manje ngiyacetha yena sitokufuna sisama ngivala ukuthi lapha kunemvolo esizabeka kaphumana le engimvile but that is sitawuzama sitawubona sithini njalo but yowulusi napho phela vele laba baboni ukuthi ngiphethe semagama kusheka umtimba phuma umoya yaphuma ihlanze emadini
My hands are shaking, guys. Ipanine baby. Ipanine bekalana. Manini, sitamfuna Melusi kwanyalo but ngikazi mamani la. Usito le ndlu. Usale ku. Mamani la kubani man.
Yebo-ke. Ngiyakupha malume ngakuphi? Yangalana. Yo. Sekondelo. Silahlekelene silahlekelene. Sengilambile. Ngomile vele nje. Fika ke lembo ke nginengito emandle kulwisa lembo lengaka nawe uyibonile le top ngoba sasihleli Ekithi ngoba sigabe sesidla ke le khosokhohla ke. Sawuthi simele kubazala lemvidle etsini. Asama sipho, asama Manje kona sithatha ngomini Siyabuya sawu. Yendani siyakulanda mina. Kahleni. Siniwe mina. Wow. Ngiyawubaza nene yaqoda nenda konke ngiyawufosa mina. Ngibambe silwane le. Iyasitotfota Ndumiso. Hayi kahle. Mina ngingafa nje ukubona ngifuna lokukubona. Nanicabanga kubenta njani abantu? Kuyabadla noma kuyababeka? Ndumiso. Mina ngifuna nje lokukhuluma nje ngale mfolo ngisebuhlungu kakhulu. Wena ufuna kufa. But ngisilwane, hawo ngisilwane mina. Mina kuyekhaya esitune siphose ngifuna ekhaya sidle nje something. Angenze ngekhaya, ubonile endleleni lesi ekhaya ngangiyo ukuthi kukhona lento. Ukhona? Ah, kahle. Asidleni ke sikhuphuke nehlathini. Sithole emadoda. Asitholeni lesitaki. Ndimpe yamakwasenzo. Senzophaba ngaba samvumela abuyele ekhaya kibo niyabona yini? Ngeke senzo ngamvumela abuyele ekhaya kibo. Ngoba unathi sabutelo. Ayi ngivutha ngalokho khona. Manyeba phela lana ngiyahlatshwa. But naloma kwakho. Noma kwakho. Nalo sibe siyaphi. Onemuntu okuthanda ukuhamba ngalesinye isikhathi. Sithena bona. Yini? Ngofika nini kwaba nesilwana? Babonela abantu labo bani. Asibase bakhanze sekuthuka. Ukhulu ke lebhosa lapho. Sitawinda lemfundeni. Sitawulayitha ngani? Ngiyalo ngilimele. Manje sitawulayitha ngani? Urambo phela lo wenda lemboni una wafuna kubazi.
You know, we try it our own. Now everyone must use mine, huh? Okay, but ngiyakhumbula seli-experiment esikolweni. Unakubuka ukuthi le nto i-possible yini. Asesikwende le mfolo naye ndifonile. Shi, limala mina emosilane. Tagcine evuthile. Kuyavutha! Kwavutha! Ngitshelile kuthi kwenzeka, ngitshelile. Asifanele tekuni ngaze kucime. Abaphile le nyama ke lapha manje. Nokusevuthile isho. Ebe kunembila ngabe siyoza. Ngiyavela sangilambe kakhulu. Nawondeka sibasele lide lana sibasela yini umlilo webcam. So sabona bangayiphasi nje le nyama. Amanye Ngcono losibadli, ngcono badliwe ngisi ngakho sibadlile nje vele. Singathini? Dubula tinyoni. Sadubula sibamsisathe yabona uyathanda ukukhuluma inkingi. Kashanga manje sesingathini. Ngikwathi mina DJ. Imidlalo. Wow. Ngiyayathi ke. Uyakwathi DJ lawana? Ha? Mkhulu wami bekadubula tinyoni kathi manje bethi masilahlekile sibini sakhe sishaye ngemali. Angizibe kushaya mkhulu wakho ukhuluma kahle inkinga yakho uyangichaza sanza ukukhuluma kahle awuthathe litshe lithi mi asendisambulo naka Ngaphela sibasekuqala. Uyabona Nangisho ngizokuqala sidle kuqala mase ngisuthi ngizokhoma ujiji. Uyawusutha ini Nay kwasa. Nay kwasa. Balik pupunta. Pupunta rin niya. Sasaka. Lal. Sangit din yan. Ano yun? This one is yung puno mo. Puro tal. Yusa baba. Wala mo yung ito yung gusto ko dito ko. Gusto pa lang dito. Go. Oh. Abo, lembo ibe ngathi ifakwe bo flower something so. Yabona incesta sasinyama lesingayati. Akusinyama yalesilwane. Hayi lena ibukeka ngathi nyoni yini? Nyoni bani hu? Ha? Yini ngebali hu? Yabona sebenzile lapha. Ngama yande. Wasabu. Holo wena sisi. Baba yathi sekhaya kimsebenza kangakana ulahlekile. Ani ngiyafisa ukuthi makuthiwa Sekufuneka kube nemali kahle enyalo sitoko sami. Asashila ngalomlilo mina senambila asashila levidiyo sibena. Ha? Yavuka. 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 Ya
manje msenzana kwendekani kahle kahle ngale red lakho liye big time kahle akude yathi bangathi ngiyazama ukuthi ngichaze indaba lenze kakhulu because nami ngakhanza ukuthi vele ngeva kuthiwa babe bekagula and kude umuntu bekade ukuthi kunani so vele esikhula siva story ukuthi baba kanjani umuntu ekayini manje nyalo sekudlula manje manje usazama lokuthi angifuni ukuthi siphinde nami ngize nawe ngako ngazi ukuthi nami ngichitha sonke isikhathi lenginaso ngidala Ntsabeni ngifuna la le tawumenta ukuthi aphile so cause yathi mangikhuluma ngenza by time akubuhlungu ngoba angibani azange sengimbone yabo manje ngazi ukuthi ngiyafosta kangaka ukuthi kumele usithe lo muntu omzala lekhaya ukuthi abe cause ngicabanga so mehlwana ukuthi angisabuyi ngani ngoba akathi phela so manje tawulo ngidela ngisithe ukuthi mama sekusile sihambeni sizame ukuthola ukuthi kube lo muntu wena leli ngame ngiyomnika mhlambe utawusaba ngithemba but ngizivele uhlale asidwa nguye hey awuphingi tawuba njengoba nalokuthi nje sesitafikelweni ngaphandle sibone mnandi but try by all means sibone ukuthi senza njani but guys can you stay together Stockholm also sisava besongela Ntsabeni sibuyele emakhaya only to find out things then I'll try to protect you guys by all means manje lo muntu eniwathi ukuthi okay ngawubona so ngiyawathi lokuthuku sesitawufike ngoba nanabe siqhamuke ngale sesingakiwe ngala sesifudane nawo definitely wafika njalo na kude lesilwane lesi ngoba dakibe kade okay ngilayelwe ngilenyanga ukuthi kungabu kanti singayatletha lenyama sipiyasha Bona simo sasekhaya kini namsenze sesikhulu. Yeah. Siyakuthembisa ukuthi sitawuba no so guys already vele sengiqalile ngiyabona but sesifudane sifuna lo muzi then we are going back because sesibafune sesibayaluka kakhulu lesingakabakhona then story inform amaphoyisa ukuthi kulahleke bamvu kanjani babuye badoka ngithola isilwane manje na lenyanga beyisolo yona isurvive kanjani Ntsaba le tenders kanje because Ntsaba lena moyibuka nje vele kuyafika ebhuti nangathi ngiyakuchazela ukuthi angadi na ngesothi khona tinyanga so those people basebenzisa letinye izinto ngeke wathi ukuthi yena usurvive kanjani ngithusa into ukuthi na uyathi ukuthi kunanda but akafuni ukutshela nje ukuthi hamba naye uhluleke sho sibuka ukuthi kuphila kwama wami phela ukuthi ngite la Ntsabeni ngode wathi ojavela sikabantu abathandza kumele ubahlupheke so ubuke lokho yena mina ngibona ukuthi siyeke le Ntsaba ngoba ibuhlungu kaze zosele nasenzo ubuhlungu siqhubeke ngisifune ndena sidle ndenyama lefuthi Mathanda nene bangani benisuka phi nje nisuka phi nje Ntsaba asisidibane ngihambe Ntsaba ngitsina suka mbabane ekhaya efanele ukuthi nje take out nabangani bami for my birthday lokho sizihlangana nani sisa enjoya sizivela nangile ngingalenzi nakhethe Ntsaba khona you know my picnics fana amnanzi if niko mountain or out nje ngeke kwenza wena niyahlezi yabona yeah so now besina indawo yethu stash nalokuthi nje sijwayele ke indawo lethi silungu sive ngazothi nasike Ntsabeni kuba kahle yeah mina nisuka ayinothi besuka khona la kuMatsap la ngendasi yeah la ngendasi so akusiye kashansi neyindzawo vele lesiphila kiyo we used it but besingadi kahle ngalesilwane but like ibeka shito ukuthi kunesilwane yabo but only ukuthi sangamthembi ngalokuthi kube kuyi pressure thize lesele ukuthi sisidinga sifike la so sibongela ukuthi sisaphila sisekanye kanye sibonga ukuthi siyanati next time we will sit awuzama ukuthi sibe in a safe place la ngoba singekho na sibe sesitawu khona ukuthi sibovashelana because we will make it out here yeah
But this is my worst birthday ever. I know it's going wrong. Yeah. Ulambe mbamba wena. Tawuvufa phela. Hawu. Yini sola ngihlafuni. Hayi thina besikhaphena i-out man. Yeah, bangani bami labo. So these are my friends and ngiba buhlungu nalala sebangekho ukuthi ngiyafisa ukuthi kube khona lengikwendile ukuthi ba survive. But it's okay. Hoping it's okay guys. Let's look forward to a way out nyalo siphume sonke si right. Nokuthi sale sonke sifela la Ndzabeni at least if kutawuphila thina kutaba Bonga lokuthi wa right. Bangani abahle. Nakhona kusidana kukahle kakhulu. Nimunye noma nathi nje sesishoda. Yithi. Baby. What let us do? Stop. Start. No, stakumele saphumula la sisambe kakhulu. Sengiyama eduseni kwakho.
Senzo! Yini? Ulimele uthani? Ulimele kakhulu. Ulimele tosilwane. Ulimele ngakuphi linyatweni kahle ngamagogo. Ulimele udlekile ngesikhathi esigijima ekuseni. Okay, but njengoba ngisho ukuthi bekukufitane lana, ngicabanga ukuthi ngazi sikhona la kulesa. Base sahamba njani nalo mntu loselimele kanje? Okay, angathi nomuntu asala umgasa noma tawona njani. Angathi kahle kahle usitawona njani. Bese senginamsatsa ngimthini nesengethe mase kufika lesilwane la. Buka asimsukume kanjani? Asambe la. Okay, segla. Sampai. Nah, susah. Asabalek. Sekarang kan. Si. Asenzo lesilwane sitokuda. Asambe sela. Samena ngikuphe No. No, ukuthi sibona kusasitheka kuthini la stop. Ciao.
kanjani emgwaqweni? Stop first. Uthola kokho. Nebamvu sesemakhaya. Ya, nandlela wena ekhaya. Sibhekale. Sesifike. Saphula ke. Sesiphumile kusha. Labanye kwenteke ngabuka besinyamadla. Sikhuluma kahle sesiphumile sesikahle sesisibile sesigezi. Sekubhidwe amaphoyisa. Hayi, ufuna sami sesibhedlela somsana. Sesibhedlela sesifike. Sikhona ukuthi sesibhedlela. Saphila makwami. Sawubuyile mfana. Hey, sengibuyile manje. Sengente nekwenda la. Hawu. Yebo. Utawunatha nje, utawululama, utawunatha. Uncenge nje manje, uncenge. Kancane. Hawu sotawuphila ngasiyamama. Yabonga mfana. Sakutawuba ngcono. Hey. Kana sisambe sabuya iphathi yayibona ikhulu nesitibane lapha emakele nzabeni. Hey, matima utawuphumula nje manje ngidaphinze ngibuhlule nabe khona lokuthengako makwa. Yabonga mfana lokho nje ukutfolile. Sasithembe ngoba isizile nyanga utawululama nje masinyana. Okay, ba. Ungaqhubeka ngiphumule na ufuna utangimeda ngale endlini yokuhlala ekuphumulela. Okay, ngiyabonga ba. Bonga mfana wami Nkosi. Akulungile manje. Hayi, utaba ngcono usawuphila manje. Sengiphilile.
Then back. Usha ingwela. Bengidawuthi uyabona uyangirepa. Uyathatha lo behind the scenes stuff ngomfana wami. Ngavuma uyangirepa. Ngale guys asenin. Ngi-out. Ngathi sicela sengisadla mina. Yasiswa uyadidlela Nkosi yami. Futhi. Waphakamisa tandla senzo. Mina ngifuna ngalo. What does happen? I will sleep on top of this one. Nyuka kancane. Nakubulala mina ekuseni. Nyuka kancane. Oh, kumalala yebha. Kumalala yebha. Lalani madoda mina ngiyawulala mina ngangilali. Chi. Man. Mayesitha chi. Umfakho akhe no. Beyangala. Lalela, ngiva ngazuthi kunesilethele nelikhashana. Ngiva ngazuthi lona akaqamela lapha etsheni nje alale like. Yabona ndikucaba ngelo mhlabathi. Etsheni ka so yeah. Like this. Angisingesilale so ngapha emini kanje. Okay, I will sleep. You come here. Yeah, wajabula wapha ngiyathi. Okay. This one has my problems. I'm helping this one with my son. Stop come mos. Ngicela manje nisho. Ungatsizi kakhulu. Basobe ngingaqhama. Ngibani tokhama. Ngifuna ukuqhama. Nilele phela. Phela ngifela isithando sami madoda. Nilele. You mean I am not money now? No, whatever. But so say. You lost it. So family ngiyakutshela ukuthi kube yini. Manje shutha imvinga. Shutha lokwenza Take that Bese ngokufaka ke. I'm told you something. I'm saying song, I'm steering. Ubututu fio upekisa pause. Lapha kuna vele. Ubututu. I'm steady. He's steady. Oh, like that. Don't do it. Morning. Good Make sure you don't. Yeah. Let's your big. Switch the sound bespegeleni. Yeah, we're going now. We're done. Even my pentane, eh? We are done. Ukhona bankala. Ungaso. Ngamithale ekhaya. Sithengela mabhebeza. Hey, now you start taking, eh? Now you start thinking. You wanna see? I just man.